Uyabona ingane yakho ithakathiwe, ungafa Mgabadela. Ayikho into nje, ngiyakutshela mina nasi. Shukela, akekho umuntu othakathiwe la ekhaya, lo mfana akezwa nje kuphela. Angisazi ukuthi sekumele sikhulume luphi ulwimi ukuze ikhanda lakhe lizwe kahle la mfana. Iwena lungehla phansi wena. Awu, ngiyaxolisa uma ngengwazi. Lungehla phansi wena. Hayibo. Uyamuzwa ukuthi unyoka uthini? Yabona into engayifuni. Yiyo le. Vele ningithethise nje, cabanga ukuthi ngizonilalela. Hhayi namhlanje. Lungelo, siyakhuluma singabazali bakho wena. Ngiyindoda nakho nje mina ma. Hhayi ngoba ngingalihloniphi usiko. Kodwa nje ngiyamthanda mina. Awungitshele waze ngawuthanda wena. Indaba ungalandeli imigomo nemibandela njengayo yonke ingane la. Baba, ngoba lo mgomo nombandela awukholwa. Ningisileni esikoleni mangafuni ukuthi ngicabangele. Yazi indlela eniyiphatha ngayo njengamanje yisizathu engifihle lo mjolo so Ayanda. Angikangivumela. Siyacela ukuhamba mina kuyotshela Amahle ukuthi sesihlukene. Umntwana Ayanda ukuthi ngiyamthanda. Hayi, udlisiwe Mgabadela, umfana wakho udlisiwe. Akahamba ayoshona, akahamba ayofa nje futhi. Siyangisola-ke mina ukuthi ngageza izandla la. Ubaba ufuna umuntu azomthemba, ubaba ufuna umuntu omasende qinile, indoda angayithemba aziyo ukuthi le ngizokhala ngizilahle kuyona. Ufuna mina kumpangazitha. Wena. Mina lo. Uwena leyo ndoda okhuluma ngayo. Yini uyangibabaza? Uyangibabaza ma. Ngiyakungabaza vele. Nakusasa ngisazokungabaza Phindo kuhle. Hawu. Tshela mina, umuphi umehluko ozowenza empilweni kaMpangazitha? Into entsha ozoyenza engakaze yenziwe omunye umuntu. Mina. Yiphi? Mina kuwona wonke umuntu osewasebenza noMpangazitha ma ukhona umuntu owazi uMpangazitha njengami, owazi umndeni wala ekhaya njenganami, owazi yonke into la ekhaya. Phela mina ma ngaze ngingena ngaze iphumayo la ekhaya. Mina phela lo mndeni lona mina wadalelwa mina lo mndeni ukuthi ngiwuthathe ngiwubeke esicongweni lo mndeni mina ngiwuphendula isitezi ngisenza ihhotela, kuyimina nozama le phezulu, uzame ngapha ewumphathikazi, mina ngiwumphathi, siliphethe izulu lila amathenda amathenda. Ayisuka. Cha. Awuyeke ukuphila emaphusheni wena, ubuye uze la emhlabeni esiphila kuwo. Ngibuye kuphi? Ngibuye kuphi ma? uNkulunkulu kathi ngithathe ngibeka la phezulu, wena uthi ngibuye ma. Phela mina kanjani kanjani ukhuluma kanjani? Mina ngihlala ngaphakathi lapha endlini, mina ma ngihlala endlini wamduduzi, mina kumanje ngishaya nginowodwa ongakazi ukubona bese uthi ngibuye la phansi wehebi. Phindo kuhle. Akekho umuntu ozokuchitha igazi lomunye umuntu. Vesane kuthuleke nje kanjalo. Ma, uyabona-ke mina bawucabanga ukuthi ngizosaba ngoba nakho ukuthi lukhulu liyeza, ngingize ngisaba, angilona ivaka mina. Phindo kuhle mntanami, ngiyakucela. Ngicela sike sikhulume mina nawe kanye nje singaxabananga. Cha, sixabana sixabana sixabana. Lalela-ke. Into ekufanele uyenze wena manje ukuthi uphume ugcwale lonke izulwini leli, usifunele umjondolo. Esohamba siyoqasha kuwo siphephe mntanami. Lalela. Mina ngizobe ngiqoqa qoqa into zethu kancane kancane, sothi lapho sesiqedile sinyamalala, akekho ozosithola. Ma, kancane kancane kancane, uyayibona-ke lo usuyikhuluma eyemjondolo, angilibeki ngampela ke mjondolo. Hayi, kulungile. Kuyacaca ukuthi ngihlulekile la kuwe. Sengizozithathela mina iy'ntambo mathupha-ke. Ngizohamba ngiye kuNtanzi ngiyomtshela ukuthi mina nawe siyahamba emzini wakhe. Mina? Yebo. Nami uyangibala uma uthi Yebo, mina nawe ngiyakubala, siyahamba. ngiyizwa Mina kunamoya. wema wema, angimina lapho. Wena mangabe uyakuthanda ukubhodla indlala, angikuthandi mina ukubhodla indlala, angikufuni futhi ngicela ungakwenzi. Futhi uma wahamba wayotshela uMpangazitha wafaka negama lami, ngizoshisa yonke into, yothatha yonke into yakho la endlini, lamatshe lawo, lamatshali lawo, iziqhubhe zakho, ngiyohamba ngiyokushisa mina ngikuphosa olwandle. Futhi sengifana nobaba wale ekhaya, ngizokuxosha. Ngokuxosha. Oh, khumile. Angidlali, angidlali, angidlali ke lapho, angidlali.